Apartment Hirhiri English LP School along interaction ame kipadu. Center hitialong BJP atom pen lit songrong parame phi kekai. Pinia dapa birtalong penili sami dengmir kiling pi non birtang ton pen arju ponekta. Pini chotkali patumi chotkali kai keta kar bianglong alo soluk sodak alam ki kar omplu polote PGR VGR alongle alam ki aputhakta isilo lasila bang solam ki aputhak kar bia khetum PGR VGR alongle chilong bek nang jilapen PGR VGR alongle along kedo ke cheke bia sophan plung bek nang jipura kai keta lit songrong phar lapen arisang ho anparta kar bia khetum chesong bomlo ahok bonta kache song kache pang tanga bangphu lit songrong pharki karbia khayaphan amana penke jor pensi kache song par bokponsi kedam tang arkoni phai kripli ani center ahi thialong BJP racharia songatum pen lit songrong phar ami phi kai ponsi pinrem pin chempon me phi ke kai apora hut BJP racharia songatum pen kaningje pona tenke kache song ason ke kaprek do piklang bonta non ke achu kache soy sendela le kachi I lahai ke isi kheyaphan amana penke jor pina lasila son kheyaphan amana penke jor aphan ke karbiatum anta pinrem ponangji lapen adai stami en ponangji pusi ningje pon elitum aron gali elitum apur kimu gali balitum kache song aso mane आप कुछ लो लसो इसी अपार्ट कली रखे लसी नीले तुम दाक 12 लोग फुलनी कॉन्स्टिट्यूएंसी नीले प्रेसिडेंट होय मते नीले तुम दाक कपरे का मोर्चा नीले तुम लोग दो ओवे जिम्मे तुम दा दो इंजीनियर तुम दा दो लसी नीले तुम फुलनी होमस्ती अवेडीसी चेयरमैन टाउन कमिटी बोर्ड चेयरमैन कादो वे नीले तुम चिंगवाई चिंगसाई पेंसी नीले तुम ता लसो न banke Proyunde la pela ke chokche pusinire tumta pini la so protest a program bange tengnang koklo lesi komara tumsi a hokpet PGR VGR along le farman kache song thibloma lake aporsi chini ponpo bonta che song chunchia prangsi ke chia so tuma banke rengdok rengni pensi PGR VGR along le along abanke kai kita dolonglo lapen kache song arara tuma banke ke chia so phanke thangta bidam thek thisi methang khe hijan angbongsi chipin rem chipin chem ami phi che kai baretlo lesi komatsi ke chokche laki aporsi ethan ponpo ame la puson ke asong tin pini India adang le punoi ba Assam adang le punoi ba Karbiang long le punoi la son attack asongja potum penang an mane angdeng nang ke claim do te wa pista la puson sendel keng over lekchi irui pen ke protest te la pen la puson ke claim kle athe jongsi ao ha ke claim bek ji purta atwar do lang eli tumalo sita la sono bang ke kartang poile tum ifusar pisar tum ta eli tum phan ithan epare te kan je sendel king of la puson ar phek ba chu che soitap che soifu ke la ke hala son chonghi meglang no lang no tum phan nep check ben rara tum ka bisara long si la puson asai ke claim po pulo dangte non alang litum la puson claim bro te alang litum ke chok chederlo alang litum bangke la ke karbi ya society mate karbi ba eliso karbi arar tum phan aman ke joro news report KTV news Lakhain ko rapho nilip constituency ki parlo kedamtang arkoni phai kriplier ni sarthiteron arong hirhiri English LP school along education is the most powerful weapon to change the world Pwathepi and Ponsi All India Karbi Students Union AIKSU songatum lapen lo thanbang lo charli osomar apia potum pen arnisia pharman chethan chimu majai mek pedopon no hala exam no sin nas do di nas do pet do bonot soap do hai exam lo
experiment lo tu bagi observation son lo teaching ai man seli pa P2 group na nonte nan theglong thai sar because school pon check tige training lo sai down lo ma ge la le bila da kalang la ti sar phone core na le tan da kala da le bahini do sonte sar pudam tige class do thai ko mate yo somajong si ni thom le ge ti kop le so so ge ako chile to feel ko mate Bangso melong All India Karbi Students Union AIKSU asongame phu Easter Santiso lapen chunbang mensing teronatum ahin pen me japonsi one day interaction program ame pedoponlo Pini nilitu All India Karbi Students Union asong pen ada hearing this LP school along one day interaction program nang bilo ada kibina ko alam the bangkala pulo kedam tang 2024 session bangke student bang phovet a teacher dai no do lapen student ke bang phodolo ladak bangke lapulo high school hemba the piglo lapen established in 1991 khaso pen ningkan pen lapuson student ki juma vipen lah bona 2024 ningkan bangke student bang phovet la si nilitu mathalo ladak ko pini a reason doji la suppose student nang jum hek pu kamatha pen lo amasi nitumang la bangso interaction program bilo pote pini son baki mission athi longji tu kamatha pen sidikam nangbi Bangso melong resource person mate thanbang jobson rongphar CRCC choki hola cluster lapen Rajesh rongpi CRCC Mirabheti cluster atumpensi lo thanbang rongasar lo charlie osomar apia potumpen pen lo ke charlie pen ko ansi ale kelong lapen methanga somara phan ko ansi ki paprang don thekjima RD doklong alam thepen jingki chethan ponsi misen pen chethan chimuma jaimik pejut pon pini aprangsi ke kero piparlo la All India Karbi Student Union atum patir people sila mangso school na homri lo mangso school na homri alam thegela lo enrollment ke kom ke jum hek so butak lo so butak si pini seminar mate interaction program one day interaction program en pon lo songbong jingi chethan pen a conclusion gela lo parents la pen da rong sar pen la pen teachers ka do ka we SMC de men bor easy enrollment bang pa IG pan bor ipon popsi tum semedeng ponlo as non new session 2025-26 session namang ke un anpen 30 above an kepali phansi bang tong kebrai si babang kebrai hini babang tong kepen ke ong student pa bar hiji phansi tum bor ipon lo News report KATV News Pongjangre thana kaparlo kedamtang arkhoini phaisir kep arni APHLC kalipinatum APHLC pachekrong pen BJP mass joining amalong ke pa joining aputhak pherang kyamai ingni ponsi klardagalam the pachini pon kedamtang arkhoini phaisir kep arni BJP atum pongjangre along BJP mass joining ame ki bipon along APHLC asongatum BJP dun thailopu ahok he ke pache thangala lake ahokali lapen ke thantap ke ington melo pusi Pongjangre APHLC arada tumpen BJP aphan pachini pon lamthe pherangkia mai kangni ponalong ke pachini pona tengke BJP kidon tanga tumsi puthot APHLC pachikrong pen BJP mass joining duntu non BJP atum ahokhe ke pache thangalam jongsi ningje thulang pulote armuke ong kaching ruma meseta deng ponang kok popusi lamthe chepeklang ringti la solam kaningje la solam kapachi thangalam ni condemn semua itu 15 menit lasi lason dalam kan ni delhi abang ini anutin apas ta chuniri lapen eson nursing timung sar alang ni gitu pongyang regen di helo nangka honai alang ni gitu ko son situm pongyang re phanaka hono labang alang ni cuma kapabini athima alang ni itum dak pongyang re lo PHE hem high SBC din panel itum dak itu lang ini tumnon lang jonong ma lang dia lang sini tum chuna aku do thuna pongyang re long sub center mitigar do pongyang re sab nai hon plute ku piposi non pinyani sub center mitigar ti peng dalo Pherangkia mai kangni ponatum lake APHLC Hamren constituency committee dun mepu Bir Singh Terang APHLC Pongjangre PSM mepu Rajesh Rongpi Lapen Kongchun bang Khonsing Teron dun mepu Rup Singh Ronghang Bidisar Jen Singh be atum pensi pherangkia mai ingni ponlo la solong BJP atum ke claim kedam ke chokche puthak aphan lamboi pipon Pongjangre polling station along BJP atum mass joining program along ahok hepen alang litum APHLC pan anong kejo puthak si nilitum nang litum aphan chokhapen kadeng long rada phan pachini nang koklo athema
nilitum hongjang re APHLC atum ke damtang MP hut stambi mi senten nilitum haipon lo pak chok sikep so se pen nilitum ke haipon do la pen nilitum APHLC amunit atum BJP anong join dun de pen la pen amethang atum BJP hijan angbong dap matela tum blacklist to kachi bia munida tum aku kachi join dun pen alang tum APHLC pan anong ke jo bangke nilitum pen ke kroing tum te la pen denging tum te la pen karbiang long arra atum phanta la bangke kroi nang ne tin nang ne mahu nang ne pusi pini apres me pen autum phan pachini thule thodlo la non ke damtang tarik sirkep army APHLC pen BJP ke mars dun la pen hongjang re ke APHLC ke atia ya tavelo hongjang re ke APHLC abipin lo kwalam ke ahokali Hamren Pen Chandra Singh Ronghang KATV News Pinia Birta ke Lansi Kangton pon iklo domi thak me kardo